Ada piring nggak? Oh, piring ada. Boleh pakai piring, dibungkus juga bisa. Iya. Enggak, kita cuma mau minjem doang. Soalnya piring di tempatnya Pok Ririn kotor semua. Sembarangan aja lo. Emang lo kata di sini tempat penyewaan piring? Pergi, pergi, pergi. Aja lo kata-kata bos. Gado juga. Gado-gado. Gado-gado. Boleh om, boleh tante. Nih, ini orang bener nih, orang Masnya bener masih nih. mau pesen gado-gado, Mas. Iya, mau iya, Mas. gado-gadonya pedes apa sedang? Pedas, pedas, pedas. Pedes, pedes. Langsung dibikin padang. Eh, ntar lu. Hah? Kok bukan Ririn ya? Bukan. Maaf, Pok, maaf nggak jadi pesen deh ya. Maaf. Maaf. Ya, Ririn, Ririn, ini Rihana. Kenapa sih gado-gado sama Ririn? Lagi kerjain, lagi kerjain. Iya. Iya, sama ini kan beda dong sama biniku beda. Abang ulang yang bener dong. Tumpahan, Bang, gimana nih, Bang? Nah, gini aja, gini aja. Gimana kalau sekarang kita bikinin gado-gado buat Babe? Terus nanti Babe yang promosiin ke orang-orang. Enak, enak, enak gitu. Udah saya bikin. Udah, bagus, lanjut. Ya udah sekarang kita bikin buat Babe yuk. Iya. Ya udah, boleh haracik deh tuh ya buat Babe. Gantiin deh, gantiin. Kira-kira Babe demennya yang pedes apa sedang ya? Aja Babe. Ah, sedang aja deh cabenya dua. Cabenya dua. Ah, lama nih Mas Sugeng nih, udah biar Ipa aja deh, potong-potong. Ini Aduh, nih. nggak bisa. Udah, Emangnya udah. aku pembantu apa dari tadi? Lu kerja? lanjutin deh. Lu Lu enak suami. Gua aja nih. Aku tuh priayi, nggak biasa dagang gado-gado. Babe, Babe, Babe. Paling nggak Tadi cabenya kredit berapa? sama ketoprak. Sedang aja, dua, dua, dua. Dua, iya, dua, dua. Ngomong-ngomong, tempat gado-gado ini kok rame banget ya? Rame sama keluarga. Rapiin aja dulu. Tadi, aduh. Oh, kalau gado-gado sampai kayak begitu. Babe, tadi Cabenya dua. Cabenya dua. Gado-gado, gado-gado. Pak. Tambah satu lagi dah, takut kurang pedes. Kalau gitu, gua makan gado-gadonya di sana aja deh, ya. Ya udah, kagak apa-apa. Ntar Ipa anterin ke sana. Babe, di sana tuh promosiin nih ke orang-orang bilang, Babe, ini punya anak-anaknya ada gado-gado Abejo gitu. Sip, sip, sip. Ya, gua tunggu di sana ya. Iya. Apa sih? Tunggu ya, Be. Udah, kita sana aja. Hah? Dari sana yuk. Abang mau kemana? Mau nunggu gado-gado Babe, jangan. Bayar. Lu makan kagak bayar, bisa aja. Ya, sebentar, Om. Ini masih lu, Om. Jun, anak lu kan dagang gado-gado di sebelah sono. Lu belinya di sono, ngapain duduk di sini? Emang kenapa? Ada masalah lu emang? Berarti lu nggak punya etika, nggak punya harga diri, nggak punya sopan santun. Denger nggak lu? Emang gua pikirin. Ya, dibilanginnya, pikirin-pikirin. Babe, Ya. nih udah jadi nih gado-gadonya. Ayo dimakan. Iya, Be. Ayo dong cobain. Bapak-bapak, dengerin ya. Sekarang kalau yang udah pada nyobain ini gado-gadonya Ririn nih. Dateng yang terbaru gado-gado AB John. Abe John. Gado-gado anak Babe Jajan. Ini pasti lebih endes. Lebih endes. Eh. Del Isus, Del Isus. Dengar, dengar. Dengar, dengar semua nih. Ini anak lu kan? Iya. Gado-gado ini kalau bukan si Ririn yang bikin, udah kagak enak. Nih, udah aku coba ini. Baru bawanya aja mantap dimakannya John. Kalau gitu gua makan di rumah aja deh. Jangan dong. Lagi sekalian promo aja. Babe harus buktiin nih sama orang-orang nih kalau gado-gado kita lebih enak ya, Po. Anjir, anjir. Udah, Bebe, buruan cobain, buruan cobain. Buktiin, Be. Babe kagak bisa ngomong, Babe. Gua tanya, lu lagi cabenya berapa sih? Ya, cuma kasih dua. Ini cuma dua. Ipa juga dua. Tambah satu. Lu dua. Lu dua. Lu dua tambah satu. Jadi tujuh. Matiin aja. Matiin satu sama aja. Gua mau nanya, lu bikin gado-gado apa rujak cabe? Kecapean. Capek dari casting tadi. Orang pikir gampang jadi artis, oh kagak. Casting, casting apanya casting? Muka kayak sampean bule kere gitu, casting apa jadi gembel. Udah itu saudara kita jangan bilangin. Apa sih? Jujur, Ring, sorry ya. ini dompetnya ketinggalan. Oh iya, soal yang kemarin. Jangan diambil hati ya. Om Leman emang begitu sombong orangnya. Rin aja nggak suka. Rin lebih suka Om Jojon, orangnya baik hati, nggak pernah sombong. Beneran deh, emang nggak ada duanya Om Jojon. Sih yang diomongin. Oh, maksudnya warga sehabis makan itu gado-gadonya Bu Ririn langsung pada buang air semua, ya kan? Kok bisa? Lu mau ngapain sih? Lu nggak usah pura-pura lu. Kenapa emang? Anak lu kan yang nyuruh naruh garam iblis. Hah? Dekan lu si Ririn. Supaya dagang si Ririn nggak laku terus anak lu yang gantiin. Itu kan maksudnya. Wah, Nuduh nih Om Leman nih. Astagfirullahaladzim, Ririn nggak nyangka anak Om Jojon sejahat itu. Bapaknya yang ngajarin. Nggak mungkin, itu namanya Fitri. Fitnah, fitnah. Iya, pas kalau Fitri lebih bagus, lagi nggak mungkin kita anak-anaknya bisa sejahat itu, apalagi Babe, nggak mungkin. Gue yang racunin. Semuanya dengerin dulu ya. Bu Ija mau ngomong dulu. Iya, saya yang racunin. Habisnya kesel banget. Nih laki saya yang mesti jadi kambing nih. Tiap hari makannya di warung si Ririn melulu. Suruh masakin apa aja, nggak pernah dimakan. Terus terpaksa saya taruhin obat pencahar di sayurannya si Ririn. Maksud saya biar nih jadi kambing nih apa? Semuanya pada kena. Terus si Lela nyuruh saya ngaku kalau kagak mau dilaporin polisi. Buatan saya direkam di BB-nya. Oh, bagus. Bagus. Pedes, ih, pedes. Aduh, Lu Aduh, Jon. Gua mules banget. Gua numpang di WC lu ya. kagak bisa. Aduh, tega banget sih, Jon, sama gua, Jon. Mangsa bodoh. Lu cari tempat lain, asal jangan di rumah gue. Oke, kalau gua nggak boleh setor di WC lu, gua setor di sini. Jangan sembarangan lu. Lu kalau mau rumah gue tuh punya jamban. Cok, cok, cok. Ajarin Sleman. Om Leman kampungan banget sih. Gua nggak nahan. Tuh, kan? Akhirnya kelar juga. Habis makan ini sudah. Habis makan ini. Ngomong apa sih ya? Bau banget. Untung masih sepi, belum ada orang-orang. Gue bisa bebas gue ngobrol sama si Ririn. Kaget banget nih gua bentuk ini nih gua nih. Aduh, Kerok-kerok mata lu. Lu sih enak cuma kaget tapi gua bencut tuh. Keren patah. Jangan tawa setan. Sekarang kita per-peran aja deh. Ya kan? Siapa yang suka sama si Ririn? Lu atau gua? Gitu aja udah. Bener nggak? Sampai takut. Hah? Oke, ntar gua beli gado-gadonya. Rin! Ririn! Gado-gadonya dong! Gado-gadonya pedas apa enggak? Setengah aja, jangan pedes-pedes. Kalau mesen jangan setengah-setengah. Pedas-pedas, enggak-enggak. Si Ririnnya nggak ada. Kemana emang? Ririn udah pindah. Sekarang gue yang jualan di sini, tahu nggak? Apa? Jon, kayaknya gue nggak jadi makan, perut gue sakit tadi, Jon. Gue juga.